people, my people, Yul Edochie pikin with her gardener wine baby, Star Dike, and brother Pet Junior, Pookie and Pipi. Na like this welfare people don come collect dem o. Ah! Yul Edochie pikin dem, welfare people don put hand, they don come collect dem. Make una come hear matter. Na this one na im Papa Pete Edochie, im son Yul, e come dey call the papa, call the brother Leo. Leo tell am say now he no go talk anything because no be today wey the thing start. The Papa Pete Edochie, my people, he was speechless. Una imagine two pikin dem for Yul and her gardener wine baby as welfare dem put mouth inside. This one now una go know say no be only us dey talk wetin wey dey happen o. Because majority of the things wey we dey bring come here na things wey people don dey observe more and more and more, and e come enter we bloggers our ear. My people, as dem come dey talk am, I say, wey e don reach to this extent, that means the thing scatter o. That means the thing no get remedy o. That things Yul Edochie true true. Ah, my people, make I greet each and every one of you first of all o. Na Hot Kongosa gist be this. Thank you so much for your prayers for Queen May. Thank you for also praying for Queen May pikin dem. Trust me, I do really appreciate those prayers o. Please, my people, like, share, subscribe, and drop your comment. As you comment, no forget to on your notification bell as well. Matter scatter here o, matter scatter, tori wowo. We know say her gardener wine baby, the record wey she get for her past when it comes to her taking care of im pikin dem, e no favour am o. Una remember Mr. Obasikwa dey cry im own. Now na the pikin dem wey she ma claim na Yul own, welfare e don put hand take dem. This one happen live and direct. Nobody expected it, although they saw it coming, especially the neighbors. No be one, no be two, no be thrice. Wey neighbors na dem be the one wey dem dey take care of the pikin dem as mama go go north, papa go go west. Dem go leave pikin dem 2, 3 days under the care of any person wey e fit just say, "Okay, I go watch the pikin dem, una no fit una go," thinking that they will come in the evening. For where evening go be say dem go go lodge in hotel. No be we dey talk am o. The records are there, una go check am. They go go lodge in hotel 3, 4, 5 days. As if that one no dey enough. Wetin wey dem come talk say na im make welfare say these people, ah, no. Her gardener wine baby, dem come check her record, like I said. Dem come see everything, even the one wey Mr. Obasi come dey complain that time for im pikin dem. Say her gardener wine baby, she no go even feed nor cloth the pikin dem. Mr. Obasi that time dey complain say her gardener wine baby, upon say him ma dey send small small money, she no dey do her job. All those things, they been write them down. When people come dey call dem say, "Make una come take this pikin dem o." The last time, one of them e drink kerosene, the other one e nearly fall down inside well of water. Thank God say the water that time e no been plenty. All those things, neighbors dem come dey write am down. Say, "Make una come take this pikin dem o, because one day we go just dey here, one of them go RIP for our eyes." As the papa and the mama, they don dey do, "I don't care." Na like this neighbors go report them o, my people. That was the beginning of everything. As Yul Edochie im come see welfare people dem come storm their place, collect the pikin dem, Yul and Judy Austin dem come dey shout say dem no know who dem be, say dem be celebrities, make dem go check, make dem go ask. Yul come talk say, "You know my family, you know where I from come. I be the son of the soil o. I from Nteje. You dey hear of Pet, you dey hear of my papa." Her gardener wine baby come outside. She come talk say she be celebrity. She is an actress in the industry. Say wetin wey dem dey do, dem go even pay after much more for damages. Say no fit come outside like this, collect dem pikin dem. Say wetin dey happen? Say na which one be that one? My people, The worst part, make una see how life be. The condition wey dem come as dem enter unannounced, see the pikin dem, the condition wey dem bin dey in the morning. Pikin dem wey normally in the morning dem go wear PJ, wake up, all those things. Pikin dem wear cloth wey if you look at the cloth, you go know say, you go confirm say that cloth, dem never comot am for their body 4 days ago. Cloth just full of mud, poto poto everywhere. Cloth tear, my people. Hair, dem never even cut the pikin their hair. And as Star Dike, e never still dey fit dey talk o. E never fit dey still dey talk. The small one kwa, e no fit talk. Dem come dey ask Agadina Baby say, this your pikin, the big one, you no dey try make him dey talk? Where you don carry am go? You don carry am go for speech therapist or anything? He say no, say na normal thing. When e go grow, e go learn to dey talk. Why will she take the pikin go speech therapy? She know say the pikin go just, the thing go rectify on its own. Welfare people dey look themselves, dem say, normally, when you see pikin clock 3 years, e never even fit say mommy or all those words wey pikin dem dey talk first first, fast fast, e never fit talk am. You as a mama, you must seek help. And which help wey you seek? Agadina Baby say she no seek any help because she know say she don born many pikin, and from experience, all of them, dem go come in one way or the other, dem go come dey normal again. So why must she go throw money? My people, una dey hear? Agadina Wine Baby type, on a normal normal, na women wey God no suppose to even give them pikin because they no like pikin. She just dey born born for Yul Edochie to dey make Yul Edochie eye dey close. She just dey born born so that people go feel say the Edochies will finally accept her. She just dey born born to make say people wey dem dey see am outside go feel say, ah, she don marry, she don settle, she don come. I want to say she don get wetin wey she want. Deep down, Agadina Baby no dey like pikin dem, because no mama go get pikin for that age, e know say the pikin no dey talk well, e no dey even bother, no dey even take care of pikin dem, no dey bath dem, no dey give dem chop well, no dey even know say, ah, now I suppose to change their cloth at least once in a day, if not anything, once daily. For where? For where? And she call herself celebrity. Na im dem come say no. This one, we don dey get so many, so many people don dey call us say make we come look at this pikin dem. We even sef coming here, we no plan to take them, but as we come in the morning and we see them in this situation, no, we no fit leave them for now. Yul Edochie one time pick call. As I said, him call him brother, him brother say make he no call am, make he no call am, make he no try am. Na so Yul Edochie one time call the other one dey call Uche. Una know am now, the one wey dey paint. Uche say na wetin be that? Uche say make nobody no put am inside all those things. So say the situation wey him dey now sef. Ah, Yul, him come dey ask am, Yul, which one be say dem carry your pikin? He no fit talk. Him say yes, so dem carry him pikin o. Na him Uche tell am say make him cool down, make him call him papa. Say the place wey him dey now, make him tell am the truth. He no go fit help am. Una dey see am. God. As the patriarch come dey talk to him son, him tell him son say, I don tell you since say you must know wetin we go do. No be to born. We don talk am since, you no agree. You don see am? You don see am? When na May Edochie time, remember na May Edochie dey take care of those pikin dem wey you and her get. You go go shooting 1 month, if you come back, pikin dem go dey look fresh. Dem go dey look very, very good taken care of. E reach Judy Austin turn, una no know how to do things. Una don see am? Una don see am? This is Papa Pete Edochie o, telling Yul Edochie. Say you see wetin wey May bin dey do for you, dey cover you up. If you come outside, you go dey brag with your pikin and dey proud say you get pikin dem wey dem don beautiful, looking good, looking fresh. Like abroad pikin dem. You don see am, Yul? The papa come dey tell am say e no dey easy. No be to just open leg, born pikin, carry belle. The thing wey dey follow am plenty, wetin wey you wan do now? Yul Edochie say make him papa help am call the Onyishi of welfare. Make Papa Pete Edochie help am call the Onyishi, please. He know say if Onyishi just hear, as in the head, the master, the director, the person wey dey in charge, gone gone, if he just hear say na Pete Edochie dey call am, things go just change. Dem no go carry the pikin dem go give somewhere or go drop somewhere. Wetin wey people go talk? Wetin wey people go talk, daddy? How I go look people dem for face? Me wey I dey come outside every time dey brag say everything dey okay. My people, no be small something o. Na so Yul Edochie dey cry, dey tell him papa say please, make him papa please help am call one or two people, make dem bring am back the pikin dem. Hey, hey, no be Yul Edochie talk say dem go born a dozen? No be Yul Edochie and Agadi Na My Baby come outside come talk say dem go born a football team? Na like this dem wan carry born the football team? Dem get two, dem no fit even stand and take care of the two dem wey dem get. Ah, my people, the patriarch tell Yul Edochie say he no dey sure say he go fit make am o, because the person wey he be know for welfare, the person don kpai, the person retire kpai. Say these new new ones now, he no too know people. He go have to ask so that they will give him the numbers, and he no even know wetin wey he go talk, because na shame for his own side for make him pikin wey na Yul no fit even do him own responsibilities. My people, my people, Yul Edochie tell him papa say make he no leave am down, make he no leave am alone. Say Agadi Na My Baby dey cry after much more. Nobody hear Agadi Na My Baby side of the story. Dem just bundle the pikin dem, dem put dem inside car. Say now, wetin wey he go do be say, if he finally collect the pikin, he will have to make sure say he call Queen May, talk to am, make Queen May please allow the pikin dem. Make Queen May, if she no wan allow the pikin dem, Queen May know so many places wey pikin dem fit stay for Lagos. Say Queen May sef fit even organize a place wey the pikin dem fit grow for Lagos, grow well as other pikin dem. Say no be big thing wey him dey ask of, no be big thing. After all, daddy, May Edochie, as long as she's still married to me, that means na she supposed to dey take some certain decisions when it comes to my family, and she is part of my family still. Hey, my people, una dey hear? Na now wey Yul Edochie dey recognize say Queen May, or dey realize, or we dey remember. I don't know why is it that anytime wey him dey in a hard and tight corner, one time him head go switch and say, ah, my wife May, after all, I still married to am o, I still get some rights. Una dey get? I still get some rights. She fit help me to do this, she fit help me to do that. Because I no see how Yul now wey dey tell him papa say, ah, May Edochie, as I married to am, she still dey inside my family. She can be taking some decisions. As long as we never still divorce officially, she can be taking some kind of roles, daddy. Na so me I think, because wetin wey me now I dey see e big pass me. Only me no go fit take care of this pikin dem o. And May, she get a very, very good experience with pikin dem, and her experience na positive ones. Yul Edochie, na now wey you dey remember our Queen May? I dey very sorry o. Queen May, she go be the last person, I can tell you for free, wey she go subscribe for things like this. Yul Edochie, carry your own cross, carry your own Calvary. Na you come outside say, yes, I go do am. Now welfare don dey show you say as una dey take pikin dem dey carelessly, dem go comot pikin dem for una hand permanently. So if you feel say you wan rectify things, carry Agadi Na My Baby, make una rectify. No put our Queen May inside, I beg of you. No put am inside. She don tell you say she no go dey counted. Which one be say she still dey your wife, she still dey this, she still dey your family? Queen May no get anything to do, nor to say inside wetin wey you ma you use your hand cause yourself. You were living the best life so far. You said no, you want to change it with changing pampers and struggling in life. So you have to do what? Chase everything that comes out with it. No call Queen May for any rubbish. I can tell you, I know our Queen May. That is why me, I dey happy. I know say Queen May, she no go even subscribe for this kind of rubbish. Wetin wey we ma, we come dey hear na how the patriarch tell Yul Edochie say make him cool down in the afternoon. When dem go cool down, when things go just dey somehow calm, him go start to dey make the necessary calls, make him know where the pikin dem dey and how dem fit comot the pikin dem. But make Yul Edochie know say e go come with a big fine o, unto money aspect. So make Yul prepare. I go draw my curtain here, I go rest my case o. Una dey see matter, matter scatter, matter really scatter. Kasala burst be say burst. My happiness na how no be only us dey talk this matter, my people. Many people, even the neighbors wey dem dey see how Yul and Agadina baby dem dey treat the pikin dem, na dem dey open mouth dey let the authorities concerned know say these two people dem dey go hotel leave their pikin. My people, please drop your comments. Me, my own be say make Yul no put Queen May inside this. If he finally collect him pikin dem, make him know how he go train them. That one concern them. Our Queen May, she never subscribe for this.